Nniɣ Racid, keččini tɛaceḍ la compétition africaine presque, tɛaceḍ-tt akk. Oui, j'ai fait presque toute la compétition. Ih, umbeɛd nekkini truḥ-iyi deg uqerruy, nniɣ-as argaz-akini, quand même, iɛac toute la compétition africaine. J'ai fait un numéro spécial Afrique. Ih, mais tɛaceḍ, tedéplaciḍ, tuqmeḍ. Normalement, logiquement, avec tout ayen sɛan, normalement, ad tsedduḍ la JSK, bac ad tkemmleḍ, ad twaliḍ, ad aɣ-id-tawiḍ, neɣ xaṭi. J'ai fait même dirigeant dans les compétitions africaines. Ih, yeɛni, bon, nekki, je l'ai pensé, ad k-t-id-iniɣ objectivement. Ɛawneɣ même pendant que la, ɛawneɣ. Ih. Ẓriɣ d-ḥkuɣ. Algérie, Soudan. Nruḥ Algérie, Soudan. Puis, à un moment donné, les Soudanais ssufɣen-d iqjan. Rran-ten-id ḥaca lǧiha-nni-nneɣ. Il y avait un commissaire au match, il y avait un Italien, il y avait un Tunisien. Tunisien, ssneɣ-t, xaṭer yettruḥu-d ar la JSK, ẓriɣ-t. Ṣubbeɣ ar ɣur-s, واش راك، لاباس، وانت لاباس. Ar ɣur-s, nniɣ-as, ولاد الكلاب هذو غير لينا حنا برك. Nniɣ-as, واش معنتها؟ توا شفتي، il a été voir le comité d'organisation-nsen, rran iqjan, zzin-d même في مصري. Voilà. Tura match, yiwet, nuɣal, on devait prendre un vol, on avait pris un avion militaire. C'est pour ça que j'appelle maintenant pourquoi le ministère de la Défense ne donne pas une aide à lweqt-nni nettruḥu s avion militaire. Alors, c'était di N'Djamena. Nusa-d bac ad neṭṭef l'avion. Donc on avait pris, mais il fallait composter les passeports. Xaṭer syagi neffeɣ-d. Ma d-nuɣal syin, sani truḥem, ad k-id-wwin. Ufiɣ abulis yeṭṭes. Yeṭṭes. Nniɣ-as, eh, quoi ? Est-ce que tu lève-toi pour nous faire, pour composter les passeports ? On veut pas. Mazal yeṭṭes. Partez, partez, partez. Ssakk-it s ddreɛ. Akka rina, ay amcum. Sinon ma nekcem ar tmurt ad inin si d-ruḥem. Ma yiwet tikkelt daɣen dagi. Nexdem, c'était le, nexdem escale dagi di Tamenrast. Nexdem Tamenrast, donc nṣubb-d bac pour se dégourdir les jambes, le temps de mettre du kérosène, nṣubb-d. Ata yusa-d yiwen, yiwen ixeddem dinna di l'aéroport, yewwi-aneɣ-d les fiches de police. Wallah, ad tṣubb. Nniɣ-as, ini-as tɛemreḍ, xaṭer lliɣ zwar nekkini. Ini-as tɛemreḍ, nniɣ-as wac nɛemmer? Ini-as tɛemreḍ lwerq, belli, nniɣ-as mi smeɛ, دخلنا، مازال ما خرجناش من الجزائر. جينا من الجزائر ولا مازلنا في الجزائر؟ Ay, xemma kak, ah, جيت من الجزائر، روح. Ah, tu sais les anecdotes. Ah, siwel swagi, ata yettraǧu meskin. Yeɛni, bon, pour terminer kan, nniɣ-as ad tt-id-iniɣ akka, en direct. Ugadeɣ ad ak-id-iniɣ uqbel, j'ai pensé à ça. Bɣiɣ kan ad Mais je souhaite, hein, yeɛni, je souhaite, normalement, la direction de la JSK, puisque tɛaceḍ akk la compétition africaine, normalement, ad tsedduḍ. S'il faut que nekkni, les supporters, ad nxelleṣ, d nekkni ay ixellṣen. L'essentiel, ad tsedduḍ pour voir la compétition useggas-akini, anda truḥ la JSK, ad tḥeḍreḍ s yisem les supporters. Voilà.